Ég var búinn að fara út til Þýskalands, ég gerðum þátt um Óla. Fengum að kynnast honum, sjá honum til Matarborg, sjá hvað var mikil hetja. Það sem kom mér alltaf mest ávart var hvernig hann gat svona látið daglega rútínu ganga því hann var svo mikill sauður. Hann er svo utan þess, hann er mikill prófessor. Svo gerist það að ég ákveðið að gera svona eitthvað heilan þátt að Logi beinni handboltalandsliði. Þar á aðal gestur að vera Ólafur Stefánsson, hann er að spila landsleik og fá alveg hálftíma eftir leikinn til að koma sér upp í sagafilmi upp á Laugaveg. Ég búinn að tala við Óla, ég búinn að segja hann svona 5 sinnum. Þetta Laugavegur 176, gamla sjónvarpshúsi, stúdíó þar. Og svo byrja þátturinn og þeim mæta Aron og Snorri Steinn, engin Óli. Það hálftími búinn á þættinu þegar aðal gesturinn í þættinu mætir. Það Ólafur Stefánsson sem að fór upp í efstaleiti og mætti þar bara og í tómt hús. Hann svo mikill snilligáfan og svo mikill á einu sviði, en á hinu sviði hann bara einhvern veginn stundum alveg týndur. Ég sá Óla fyrst bara eins og allir bara í handbolta með Val. Hann var svona, jú, hann var allt í lagi handbolta var hann, en engin Dagur. Dagur var stjarnan, Óli var svona, mann fannst Óli vera svona haldið minna númer. Svo bara óx hann og óx og var svona einhver stjarna. Og það ekki verið mörgum árum seinna, þegar maður fara að sest niður með hann og fara að tala við hann. Þegar maður skilur af hverju hann svona snjall handboltamaður, það að því hann sér handbolta eins og skák. Ef leikur einn leik þá opnast fyrir þessa möguleika og ef leikur riddaranum fram, þá eru allir þessi möguleika. Þannig sér hann handbolta sem ég held að sé alveg einstök sín og það það sem gera hann svona frábæran handbolta. Mér langar bara að þakka Óla fyrir bara allar gleði stundina, allar spennuna sem hann hefur gefið manni. Stundum of mikla spennu en samt oft alveg frábæra fyrir svona þessa furðulegu einlægni sem hann hefur og þetta viðhorf til lífsins sem mjög þeirra svo merkilegt og svo bara fyrir að hafa skemmt manni öll þessi ár. Bara takk Óli.